Za fanagnambaranareo zalahy ty mipete plomb. Izy mipete plomb parce que nagnino? Anao président de la république, anao volagny fa anao président, agnatin'ny chambre d'hôtel anao magnano discours ny peuple pays andesinao. Nianeky zany afatra aminao Rajoelina. Vraiment anao foiré Rajoelina. Anao foiré. Ah punaise. Président de la République. De l'inauguration WC eky non. Zagnare. Razagna. Zena mianaro oloniro. Bole mashiwa. Président ne magnano inauguration WC. Pariparetsika Diogo fa izy avy andegnano inauguration Jangwantsika misy riba. Non. Alors franchement. Zay fagnambina andesinao andevo aminay zao koa président. Inauguration WC. Oh, président. Président zalahy mbiaka manao andeha aminay Diogo agny ana inauguration Jangwanay tsy nefanao ry. Anao fa nagnano anosy be Antananarivo. Président Sadek koa non plus. Ino nambarako aminao? Anao tsy président Sadek, fa anao président Sadik. Parce que no niany nagnano inauguration ni WC. Non. Atsika zao mbola masaky anditandregny izy avy amitsika igny. Anditsena izy. Tefa ka. Président WC. Non. Bole mashiwa. Zatsarnay to président karaty. Angosanadai za tsy eky nahita président de la république inauguration WC. Fanamby zegny fanamby vaovao kosa nareo zalamba mankasitra raha vitan'olo. Io raha tsisy amitsika agny. Madagasikara tsy anao andeha hagnano inauguration WC rano tsisy. Ty le araiky hoe meky nifoity nefa ntseniky nangery. Non, Rajoelina, anao manazo nino frère, franchement Rajoelina. Anao tseniky nangery, anao fa mila mifoity. Anao tseniky misy rano, anao fa magnamboatra WC, bogo inauguration WC. Non. Président. Merci, président. Bole, mashiwa. Bole, mashiwa. Pipi, dade, pipi. Non. Maleva naro nunkun zala imagine naro. Anao baka nivory taminao ONU. Navandy anao tagny 66,67% population manana accès électricité de l'eau. Niany anao magnano inauguration WC raha mampikorontana olo électricité ndraiky rano tsisy. Kabaro eto. Andeha to ino ya. Za tsy fa matra. Mety nagnano igny anao président fotony ino. Ialako tsiny, ialako fono amin'ny namagna jiaby ny Antananarivo. Ro na tsisy rano na misy rano, ro mifity. Fa aminay avaratra igny, azafady aminao zalahy président fa zay zalahy tsy mifity, zay mamboy.
renao président zay varatra andrefagny zay mamboy fa zay tsy mifitra kenao koa niany nagnano bolebole marché wa za tsy gaga aminao président fa anao vraiment foirie anao fa foirie Rajoelina non ambarako anareo fandeha ny Talosy be ny Tananarivo za baka fa inareo za tsy manonona aminay agny Ambarivo be gnarany hitanareo na viandraha Talosy be tsy hainany Tananarivo igny azaviako aminareo fotony hitanareo igny zone ny arrondissement 4e arrondissement igny azaviako aminareo surtout io zone tsy hainany Anosy be io misy ny atao hoe TMH io izy nazaviako teto ro club rugby ny Anosy be 4e arrondissement agnatin'io zone io le vrai zone rouge fa tsy aminay Agnalabengy ary Diegori andeha ataonareo zone rouge io zone ny Anosy be 4e arrondissement zay ny tantanany Rifidy député Zalahy nagnano tanareo Zalahy magnano t-shirt gris ny tana micro mihoatahota mitambitamby place igny mety loso ministre anao Fidy mety loso ministre sport anao Fidy koa anao matetiky mitana micro député Fidy ny TMH regny manafo ny TMH regny jolamboto ny Tananarivo regny le mpanendaka ndraiky le mpandrava ndraiky le mpangarom-pôso azaviako aminareo regny TMH regny amizao fotoagna zao tsika mikoragna zao TMH nanjary camp ngay Rajoelina karameny Rajoelina na million reto bandiny TMH reto zay andesiny taritiny député Fidy regny olo gros brand lalatina parce que am Rajoelina donc normal logique niany izy nandeha Tanosy be parce que volanko aminareo camp nany tanareo camp karaha hoe camp Hubert karaha hoe camp Pardy amitsika Diegori karaha hoe camp Antrano-Bozaka bas camp Rajoelina amy TMH rugby man ny Anosy be ry Fidy ry azovy manafy président ny nambarako anareo teto président ny ino ty TMH sy ny forongony ireo regny raha io nefa koa ny prépareny Rajoelina fa anareo ariany Rajoelina jery anareo koa nambaniny Rajoelina mpisose zavanareo volagna anazy ny volagna izy ingeneo izy kofa préparé fotiny endreo fa zany divory amin'io ONU 80 conférence ny ONU 80e Rajoelina zay hetsy mijery anao na anao andivory 100e na 1000e ny ONU fa tsy voaresoudre anao fiaigna mba aka fa zay kazarianao jery kofa namboariny Zalahy iny satria fatandrareo fa any États-Unis za le 25 septembre dadilahinao 25 septembre bestantsorogo ty zay kazabatoenao Zalahy anao ny bado fa tsy zay ny mampalahelo fo vahoaka tsy mety tonga saigny j'espère cette fois-ci atsika côté mba tonga saigny eky fotony izy io andeha monimotro côté baka izy io andeha tety faritany izy io izy miala baka ry mbo hitanareo izy andeha amin'ny avaratra
za boko mamohana ro varitra fa tsy hainy makouillon loatra. Ino amizay nataony? Izy nandeha Tanosy ny Tananarivo. Parce que mission accomplie nampanoviny ry Lalatina ndraiky Richard Ravalomanana. Nagnefa reto gros bras TMH. Reto gros bras ny TMH ny Ritariky Fidy, député 4e arrondissement ty, irô namaky magasin nagnory magasin jiaby, c'est-à-dire Rajoelina ny tompony. Quand nany eo volanko aminareo. Karaha hoe raha tsy mandrava. Karaha hoe quand part de Tongbrosika reny baka quand Antany Tobiany maramila na police gendarme reny natao hoe quand. Ke quand Rajoelina tellement izy fa tsy matoky ary tsisy toky amy tafiky malagasy maramila na police na gendarme zay nifendro pesosy mamono atsika vahoaka mbo za fa nagnambaranareo tefany. Regny olo mitifitra vo kagole regny gan regny gros bras TMH na Nosy ny Tananarivo. Regny le olo karamendry vidy ro amizay ampanoviny forcé zavanareo boka lambandreo ngary regny ro mitsangana bitratra karaha Zokibe. Za ndraiky tsy mercenaire fa mijobo aminakahy eto fa indraiky mikarapaka foa l'hôpital anao mamagny regny hitanareo amin'ny teny gendarme kagole regny manafony rugby man karameny Rajoelina regny amana million fidy mpizara vola. Misy manafony publier jiaby ndry Zoklaros azafady Zokibe to regny igny manafy pitantana karazana hoe comptabilité ny TMH reto fikambana jolamboto sy jolambavy Nosy rugby man reto de regny karamena ka une fois misy hoe fitakina madio na fitakina milamy miraraka pesosy losy ro zalary mamaky vaky magasin magnory tragno. Irô regny nagnory tragno ny Raoldiny raha tsy vahiny Lalatina baka atao fa reto pikorontagna milamy raha reto nagnano izy. Rajoelina mbola jerinao tsendriky ampahafiriny la guerre ndraiky grève niaignanao niaignako. Tsendriky anao tsendriky niaigny tamy la guerre ndraiky grève zegny. Atsika mivolagna zo io tanareo vraiment atsika con et couillon. Tanareo izy ny kabary tagnatiny ino chambre igny. Anao président république anao magnano discours en peuple agnatiny chambre costume français niana anao mandeha magnano bolé marché wa non niana anao nandeha nagnano bolé marché wa président Sadika tegna président Sadika anao zala. Nino amizay raha misy zavanareo misy publication nalefako tagny maromaro zay ny publier raha io hélicoptère igny. Taia hélicoptère igny jotso tapibasy parce que agny zone ny 4e arrondissement agny tany fahagnany reto TMH Jules Fidy tany hélicoptère igny jotso 4x4 igny ny ambo teo. Azovy reo tagnatin'ny hélicoptère olo arefa à part ny garde du corps namandreo. Rajoelina raiky igny baka ndray maiziky enao fa igny Rajoelina ndraiky fandianany tagnany kane vitiny kane karaha drakatra igny lohanany amizay karaha ety lohanany hely va tagnana lava ety extraterrestre. Après amizay nandalo sakame igny
Ni jutsu amizay Mercedes 1924 tamin'ny hélicoptère igny alevanareo ony mosary zay. Mercedes 1924 igny jutsu après magnanginy tanany la olo garde du corps igny. Azo ma 1924 Mercedes mpitondra teninazy. Porte-parole nazy amin'ny gouvernement amin'ny Yavolo ao. Lera za apodiananareo sary vidéo volagnay io. Izy nidiky Mercedes i 4x4 tsy niontra parce que radio la ketikety. Fa nidirany Mercedes 1924 zavanareo poziny 4x4 igny. Karaha somary mitongilagna karaha ty zay. Tellement mama igny vokiny ratsiaky. Ngovony vahoaka na botabotranao zala. Ke niany izy nandeha tany. Na iny tsy nandeha mpianatra ny cure. Ambotovorona polytechnique. Fa izy nandeha tambary anosy be amy TMH. Alevanareo ony mo raha volango aminareo zegny. Mpianatra ny cure Sambor ny firy, mpianatra ny cure firy maratra polytechnique. Non, izy tsy nandeha tany. Izy nandeha anosy be TMH parce que kanany ao igny dia nastary igny nandeha nagna remerciement TMH sy ny forongony parce que mission nataondreo accompli. Ratuela io tsotseanareo. Tanareo izy nahavitary. Est-ce qu'il se tête? Non, il se tête. Parce que les gros bras TMH sy ny forongony tary. Anareo zao koa mangala ono. Zay déplacement ataony radio manafony TMH manafinany. I tsy mangala garde du corps reka zandaro a police ou maramila ou FIP. Non. Manafony TMH. TMH. Tsy TMH nambilibe koa le tsao fangaronareo koa hafa ny TMH. Anareo mbilibe changer agnarana ranareo fa tsao ifangaro amin'ny TMH ny taninarivo. Ho azondranareo za boko mahita association zay ambilibe ao TMH. Soloa agnaragna. Fa raha ty mafana tsao ivadika aminareo ambilibe ao raha io. Non, conseil mazanika ambilibe za mivolagna zay. TMH ny taninarivo. Kony Rajoela. Aboko nareo amizay koa mizaha vidéo jiaby tam 25 ndraiky 26 igny. Zava boka. Manafony FIP, gendarme, magazin vaky, mbola ro gendarme police regny miloloa rabe regny entigna alitra baka to. Non, attends, on va aller où? On est où? Zegny veny natao hoe gendarme na police. Tseko na tafiky na maramila hoe iaro ny fanambahoaka anao ny volagna raha ny volagninao Rajoel. Ka justement boka nazy parce que volaniko aminao kan TMH regny olo tary koa tsy naro e. Izy nandeha za kanany mercenaire anazy ro regny. En plus, za ambaranareo raha mandalo. Napidiky ex-légionnaire mercenaire Rajoela Madagascar. Déclariko aminareo niany raha zegny. Napidiky ex-légionnaire mercenaire Rajoela Madagascar. Mbola misasany tavela Maurice. Zegny olo andeha hagnano fanamby atsika ke andeha tandrignesa atsika. Andeha antogno tsika. Andiaro atsika. Mandinia tsika. Mandinia tsika raha ambarako anareo vahoaka malagasy karaha zanareo. Mampalahelo. Atsika zao ndeha kadalena. Andeha na propagande izy parce que baka anareo anoagna hoe ampitrafo président. Bole masewano.
Tsisy olo namono olo teo ko tsy reto olo ny TMH. Sady namono olo, nandratra mpianatra, namaky magasin. Tianao tsy tianao Rajoelina, miala io anao. Fa anao koa fa tsy ala io. La volanao mora tsara la miegna. Za zao retraite, za mina retraite naka. Za tsisy vahoaka ny voneko, za tsisy bois de rose na ondrako, za tsy namadiky volamena ovy. Ngovinaka. Fahaizagna nameny babako ndraiky reniko za na milomako tegna za retraite alhamdulillah. Fa anao Rajoelina, velogno amin'ny angovony vahoaka, velogno amin'ny alatra ataonao amin'ny firenena, velogno amin'ny famonoana vahoaka fanandatsagna raha liony vahoaka. Anao bako tsisy enatra fitombenana. Za tamy placenao za tsy nandeha Madagasikara. Za tamy chambre d'hôtel io za nagnanao so je démissionne et je m'arrête là. Boum, basta, nefa. Fa nony anao gogoly, jerinao fitombenana anao, aminao mety raha jiaby. Parce que le vahoaka mosarany, zay raha ataonao vahoaka ro, merci président, amenao tapaka gony, amenao gony araiky, merci président, miaraka paty kapoka telo, miaraka barany savogno bara araiky, merci président. Za hoavy koa fizaragna menaka io, ho maromaro koa nareo maty parce que menaka tsy fiaviana, menaka tsy enino, 20 conteneurs mijotso à Diego. Tandremanareo Diego e. Mipidana amin'ny fomban-drazana, minanareo mazava, magnamboara menaka atsika Diego faritra vatra iny mantsabo vanio, magnamboara menaka famonty amin'ny vanio mety gnanaovagna loky. Fa nareo ndray koa ndivanga 20 conteneurs de l'huile navy io. Maromaro ny loso an'izay zalabako, nanjary fotoka ndraiky vato tsy nipody. Afang magnano vandinany koa izy io. Fory zatra mangeto Rajoelina sarotro miogno. Ndesy anao pomme de terre masaka iny poitrafo. Toetsagny nino anao manafy ty? Franchement. Za tegna mandiniky hoe mba mananjanaka sy manambady olombelogno ve anao Rajoelina? Sy ny fitondragna andesinao sy ny forongona. Mba pitatrika dra fagnontaniana zalaboko. Olombelogno anao Rajoelina. Olobenao asitrikinao amin'ny ambariobe, ny présidentieny, ny ministre jiaby asitrikina amin'ny ambariobe io. Andoto ambariobe amizay. Tsy saky ny journaliste ne ao volagna zegny, fa za mivolagna. Parce que journaliste ny ambariobe fa ela nambarako anareo. Misusy. Mamalea journaliste ny ambariobe koa tsy faly. Misusy nareo journaliste ny ambariobe. Jusqu'à paquet-bon nagnano demi-tour, tsy nagnajotso tourisme, ro boko mbola masaky mivolagna hoe fa nanomboko navy teto ny tourisme, azo rabatinareo ny tanànany ambariobe. Anareo no mandoto ny tanànany ambariobe. Baranareo tsene. Za fa impirina gn'ambaranareo, regny tsy journaliste fa regny fantôme, ry bebel betombo. Ry penalite ako azovy. Le vrai journaliste amin'ny ambariobe to jiaby fa voly, fa tsy miasa, fa retraite. Bonsoir. Mais oui. Izy jone navy. Vola maloto nandesiny baka amin'ny compte ny sitrisitriky tagny. Ande paritany a Madagasikara, ande vidianana mpianatra sasany, avadiky. Ory mpianatra.
zay nianatra e, fa zay tsy nankadaleny ratsiraka. Zay nianatra e, ho an'izay tsy nahazo bourse Europe nalefa ny ratsiraka bourse sovietika. Ratsiraka misy vola fa izy tsary nivanga-pianatra. Mavandy volagna eto hoe azovy mpianatra ny vidiny ratsiraka, fa Rajoel atsika mivolagna zao io o am vivao mpianatra vo vidy vola. Bye bye Brazil. Antegna dio tegna nany koa naviany Rajoel tsotrena roe. Atsika mbola tsy avy jery 16 ans tsy mamoa fotany mandry zanaka ralahy anabavy asidy ny Tananarivo mbola firy ny tanandro prison. Ino amizay vandiny Rajoel anao vraiment Rajoel? Za koa olona entany nisy anao na zany agnano karaha Nestor tamin'ny Tadiego tarigny zany vadiky vitsika anao diriko antany andrianao anao diny izako tefatsofiny gauche droite parce que vraiment anao magnambany vahoaka malagasy. Heureusement Nestor fanaty fa Nestor koa mbo veloko tamin'ny Tadiego tao karaha meko Nestor namono anao. Denko izy vitsika, denko izy bibilava, denko izy nino bon karaha meko Nestor. Pianatra anareo kadaleny Rajoel, ankadaleny ministre ny enseignement supérieur pour sa équipement tsy azonareo niananareo miagna 300 000 500 000 mandeha mibabababa amy radio viva ny Rajoel. Vraiment vous êtes con et couillon et connard. Mialatsiny aminareo mpianatra e, mialatsiny aminareo mpianatra. Fendigno azy io avy vola amy boursenareo maiky eo tembodinareo. Eto atsika izabakanareo mpianatra azo vola. Impiry anareo nakadaleny Rajoel, impiry anareo nakadaleny Tsay Christian. Nisy raha niova fiaignanareo mpianatra? Nisy raha niova amin'ny équipementareo? Tragno pitranareo? Non. Ka vola maloto baka ampiasaindreo zandry. Vola ampiasain'ny Rajoel raha vatomanga Tsay Christian vola maloto. Io tsy vola baka amy banque centrale tsika io na baka amy finance, fa io volandreo maloto. Tsy vola madio. Ino aviandreo tsy masaky mikajy vola ny Europe? Parce que ro ambesan'ny Européen. Savia ro mikajy vola agny pays n'Afrique sy efary agny. Azovy amindreo io vola misy compte à Suisse, na misy compte en France, na en Allemagne, na en Angleterre. Non, volandreo agny ambadimbadika agny Maurice, Côte d'Ivoire agny vola maloto, pesos maloto. Normal igny amizay kadalendreo atsika. Zin, con, connard, connasse. Merci président. Bestan tsoroko. Ezao témoin. Ka, justement. Matoa izy formé TMH. Ou Conan. Andeha guerre civile nipidiananao tsotsenareo. Andeha guerre civile. Quand TMH ty natsanga Rajoel ty andiady amotiky mpianatra ny université polytechnique magnaragna amy Madagasikara. Hoavy izo potsaronareo volagna azoky be zegny. Nareo mpianatra managna ray aman-dreny nareo, nandany vola tsy tokony foroagna ray aman-dreny nareo, nandafy tanàna, nandafy fanagnana, nandafy aregna.
navy anareo université fa koa Rajoelina fo nareo tsy navy amin'ny université mbaraza azo vrai mpianatra université ke mba nalefa ny Rajoelina nazo bourse à l'extérieur ndre bourse à Maurice tsisy masakeo volagna eto tsy karaha io nataony ta Maroc ambara izy baka nontany izy baka eske nampodiny volany ray aman-dreny ny zanakan'olo nandeha nianatra Maroc jusqu'à niany hoe alefaso ny zanakanareo fa ho amboarina atao compte efaina ampody amy ray aman-dreny vola kelera Rajoelina andeha ampody vola aminareo io karaha ataony karany mandafira aminao na chinois mandafira aminao izy koa izy tsisy lamone anao mieny bonbon fa itsy agnampody anao vola zegny jamais Rajoelina za fa nagnambaranareo masakeo volagny izy mitsakaraka za direct atao eto za mitantara raha nataony tafa izy mbola mpianatra anesika za nianatra ampefoloa eko loatra fetsy le fetsy avy amy volagna le bory zany hoe fetsy pe za boka tsy te mivolagna ratsy ko misy fetsy pe voalohany Tananarivo Rajoelina faharoe ko misy faharoe izy voalohany izy raha ataony atsika hoe mbola gogo atsika zao ndre betsika tseniky maiky liotsindika tseniky rétabli anareo mpianatra fa saky mivadika mpianatra namanareo non non nagnino anareo zalahy za boka izy mitsanga manomboka eto jusqu'à amin'ny voapolosinany nino gilet pare-balle izy miaro tegna nany fa anareo nino raha misy aminareo andevigny zegny raha misy aminareo arovany ry zana nampavina Madagasikara korontagna zao io kelera koa nareo pediviny bro karaha to magnano do mipasoko domy igny o nareo fa mialamboetra ao izy baka lavitra chambre d'hôtel misy agnananôsy izy boko ziavy nareo boko za reny pesosy vavanareo jiaby mbe manjary karaha pizigny tanareo pizigny tarimigna igny non mampalahelo le toetraigny mampalahelo zegny raha misy atsika mikoragna azy vaky aroe le GNZ piteny Rajoelina vola ampesosy ny vahoaka ny mpianatra ambaniny tegna boaka ny Rajoelina fa ambaniny anareo afelambitinany anareo zio io alevanareo ny raha ambarako ty atsika jiaby taminomboky tamile 25 26 27 nandeha eo continue Big MJ Facebook TikTok tsy haiko Instagram tsy haiko nino ny fody ny Rijady la même chose fody nindreo jiaby le artiste misolelaka misuisoro reny ny fody rojo zava mibiagna kodindreo jiaby fotony ino le roi est de retour amare amizay spectacle Rijady ndraiky Big MJ Gorsoela nagnatsika igny andesign nagnareo Big MJ mamay mamoronira Rijady mamay mamoronira César tsy haiko sy maveny tsy haiko azovy araiky aminay degoin foagna i mivolagna izy fa farandreo Dalvis mba ino hira foromindreo ino za tsy mamorona fa za ty artiste ancien artiste fotiny haiko raha volaindreo mampidriky za mijery fa ry Big MJ za baka izy gomana agnivo ranona andeha nalainy nataony hira zegny olo mamorikira gomana agnivo rano atsika jiaby na hena regny agnivo rano tompony goma igny izy zao magnano fa izy tompony
Nino raha eny became ty ibady karaha Rajoelina koa ry Marcos everybody mizara ino menaka amy Tsiboneky. Non, attends, on est quelle génération? On est dans 4e siècle atsika mbola magnano toetsaigny karaha ty. Anareo bokoa ivola fa Rajoelina mpandrosanareo tembo e izy eo ndeha mpitombo fanagnana nany agnapetraka ry zanany amy plasy. Mbo hitanareo izy lombolombony taloha igny raha ndeha ataony Rajoelina aminareo zao ce qu'on appelle valifaty. Valifaty raha ndeha ataony Rajoelina anareo. Guerre de civil zay raha ndi crier mizy io. Nino raha misy? Izy koa izy nitsinjo fa hoe rano ndraiky motro problème ny Madagasikara. Aleva ono raha ambarako ty. Impiry niova ministre ny Jirama ndraiky DG ny Jirama taloha. Impiry ny PCA Jirama volaniko impiry nataony Rajoelina changement. Izy koa tsy magnadoso ministre ny rano ny énergie izy magnadoso DG ny Jirama PC ny Jirama farany teo regny sasany Cameroun nampidirina lazoly. Zio ty nasaky nampidirina en prison ministre ny Jirama? Non, nadosony. Nasaky adosony DG ny Jirama fotoagna zao io? Non, tsy saky nitoucheny parce que anabavy ny tompiny vazaha io. Anabavy ny Rajoelina tompiny vazaha io DG ny Jirama io tsy saky ny Rajoelina touchena io. Zavanareo boka io koa mbo miala io vazaha io. Fa ziny koa gasy nitondra teo niany. Ah, fa niala miaraka ministre. Bye bye Brazil. Zio amizay nino? Ary andeha gn'adosy tsy hay Christian. Na ino tsy adosinao gouvernement jiaby? Na ino tsy adosinao ro membre amin'ny ino? Aia voloa jiaby. Atsika vraiment mosquito mirehitra atsika. Mosquito mirehitra atsika ry havako aby. Olo mirehitra mandeha loha, atsika mirehitra mandeha fara. Atsika vokisan'la olo ty vandy de verijery doko tegna voany aretigny nany hoe be mangigny. Ben oui Nadji. Zay ateto mpiry ny volana. Eko lazany zanankanany araiky vo 4 milliards FMG. 4 milliards FMG zay koa mavita magnamboatra tragno mpianatra université ny Diego io. Eko lazany zanany araiky zay ambarako anareo zegny 4 milliards FMG. Zanany amizay mandrava tantsika jiaby, nosy magnodidigny jiaby. Atsika voany be mangigny, fotony ino couillon. Allo volaniko amy teny vazaha boka tsisy volagna ratsy fa insulte. On est des couillons. Fanagnatsika alafiny amy Qatar, fanagnatsika ahondrana Singapour amy Chinois, fanagnatsika amiagna le tiako azovy. Vola io posinany mampivantagna ry zanany vadiny, rafozany reniny. Nitsika io nde rano fotsy azontsika.
tampoka atsika mahazo bara raiky ny savon toko telo ny paty antsasaka goniny vary tiako mitsinjo vary poison ty. Merci président. Nefa io amtogno avy koa. Mon Dieu Jésus Marie Joseph bande de grâce riva oka anaro mbola agnategna hoe hoandrosy araka amy radio la tegna mandrosy ndray izy to fa nagnano bole masewa régulation de WC ou mahazo menaka hely litra raiky 20 antragno anaro mahazo tapaka goniny vary olo 20 antragno anaro bara raiky ny savon toko telo ny paty. Merci président. Aminy hely anaro ngalany be hoanagny ro président fa ro tsisy jiry boko tsisy andraro isy jiry. Guerre civile zegny retourny rajoela io tsoatsenaro barako anaro sandra napidriky mercenaire izy ex légionnaire ambarako anaro sasany mbola Maurice sasany fa tafidriky nefa ndraiky ny mampalahelo Paul Rafanoir tsy mercenaire tsy nino ni accusé natao arrestation ny gadregna ziskany fa izy mapidriky mercenaire amy fomba ny atiavany izy atsika vahoaka manginy justice manginy olo jiaby miferme la gueule mercenaire andemono anaro tsotsy henaro anaro zao boka lera izy mandeha tourné mignamagnama anaro magnambeso fa mba hitanaro légionnaire regny io miaraka reto bandiny TMH reto. Vous êtes malade. Naro tsy mba mahinakinaka tsy mba malahelo monde entier contre raton rajoel monde entier za va raha nandalo tamy Marseille nany za ialako tsigny aminaro Marseille naro nikaiky za tokony navitagny za mariny fa bon nisy tambagna hely tsy naviako fa nivitanaro ta Marseille vitako za fa mivola aminaro isanandro ville natale naka en France Marseille. C'est pour ça ça Olympique de Marseille dans le sang et dans le cœur. Za ravoravo nahita rihavana rinamana mbola publié koa sary ndraiky vidéo etsiky nataony Marseille niany vraiment je dis pourquoi za tsy nandeha fa tambagna tsy azo ialagna. Ça me remercie les amis de Marseille, les Marseillais, les Marseillaises. Et en plus, feno vazaha ro niany. Bolefa koa vidéo bako. Vazaha eke. Nitolo. Niaraka tamy vahoaka malagasy teratany malagasy ta Marseille. Hitanaro amizay. Hitanaro amizay. Vahiny mitia tantsika. Atsika ndraiky antibavita hitomagny verijery foagna. Tavoanginy lastara tsy feno tsara. Non. Non. Ravoravo zany any. J'assure, le 4 octobre à 14 heures place de la République à Paris. Non, franchement, io karaha festival za fa mahita. Za fa mahita fa regniko fofokony. Fa dommage. Eko zo andra samedi fitombita tsy alany sampony ho anaro zegny fa za tsy afaka io 4 octobre io. Parce que santé avant tout. Misy rendez-vous za. Fa koa zegny za navitany boko nagnano direct za baka tany.
fa maro namagna Paris nambarako fa ianareo kabaro za ty ho avy rabe karaha zegny ta Marseille fa zany ihany nagnanaovandreo ngia ta Marseille direct zany za ambiance tout le monde salut Zokbe ouais Zokbe vitanay jiaby vitanao Zokbe za tegna miremercie anareo Marseillais les malagasy fa zao programme tsika Marseillais mbola agnano demande amin'ny préfecture any Marseille ny mpitolona ana Marseille tanesa edy volagna Zokbe mbola agnano demande amin'ny préfecture any Marseille ny mpitolona teratany malagasy na vahiny mitolona miaraka aminay à Marseille angataka lalana à Marseille si tout va bien koa azo semaine io résultat hoe fa mahazo magnano manifestation contre Radjoila mila Radjoila miala zegny l'objectif filaharana atao à Marseille normalement erigny niany si tout va bien arakaraka les demandes mbola petraka aia le point de départ aia point d'arrivée ho an'izay mahay Marseille mahay place départ atsika Vieux-Port Canabière milahatra atsika ampilamina miaraka amin'ny pancarte miaraka am'le bombom miaraka am'le tam-tam jusqu'à atsika avy amin'ny consulat de Madagascar à Marseille mahazo midika eo atsika midika tsy tandratsika jiaby eo sasany an-tany isak'olo maneo mivolagna ny mety raha tiany angatainy fa mbola ikoragna amindreo namagna Marseille za hoe koa azonay atao ataonay direct baka Marseille le raha fa atsika mbola iambigny fangatagna andeha atao en préfecture ny Marseille za sura fa en Europe tsy karaha Madagascar tsy karaha Riangelo préfet Antananarivo ke olo mangataka tsy amiagna teto en France mba maro manifestation nandianako tsy nikitako hoe nangataka ke tsy nahazo Madagascar za raiky foana mangataka agnano raha amin'ny préfecture karaha ringay Angelo kizembindrazagna ny Ambario be karaha ringay Angelo préfet Antananarivo tsy magnamia zegny programmenay à Marseille prévu erigny apodiko miambigna atsika résultat demande mbola atao préfecture any Marseille io ndraiky za fa sura 100% tsika mahazo tsy tambagna zegny aboko nareo mizaha piafa tsara be masonareo maramila zandary polisy nareo te maskara mendrajoila reto o tsisy polisy na zandaro andeha kasy tagnana olo contraire cortège en moto cortège en automobile à pied ny ataony reto CRS police reto micouvre zay hendy lahatra fa tsy karaha amitsika agny ay ty malagerany apasy ndraiky John Wayne saky ligne stody ataonareo azalambony zazagasy aboko niany amizay no ndi tambitamby zay ndi zara vola ndi zara ino aboko mare koa zay ndi vonenao koa gadrenao koa io ne volako le atsika gasy mihitsy ny dondro-poly ho an'ny Luc Hervé Mahaizy azafady vavako masy nikadalegna amin'ny pesosy tapaka gonimbary 18 litre raiky toko telo ny paty
bara raiky ny savon. Merci président. Lileny amin'ny mastainareo. Non, ndraikindraiky mampiteny ratsy le raha ataonareo koa ne. Nareo mitete, anareo mitomaigny, anareo zegny hoe. Nareo bako mpangininy, voany be manginy. Ny volagna za matsagna igny, mbola nataoko publication itandrema atsika diako. Atsika diako tsara nahazo raha madio. Toujours raha maloto, ary toujours laza ratsy. Na sava na diana. Izy zio io, agnano programme nany, planning nany izy andeha amitsika diako any. Mbarako anareo programme nazy. Koa naviagny. Andizara vola pesos aminareo mpianatry ny cura izy. Tandesa vola mbarako anareo. Andizara vola amody vavanareo mpianatra ny cura ny diego izy. Ny polytechnique ny diego izy. Ny lycée technique ny diego izy. Za tsy mikinazoko bien. Fa zegny ny vaovao nazoko ariva io. Ande mody vavanareo diego izy. Mba dinenareo e. Dinenareo volagna anjoko be zegny. No mala atsika nandevigny avagna atsika. Azafady amin'ny fianakaviagna. Niasa loha tamitsika izy. Est-ce qu'izy niasa loha hoe misy olo fo. Boko aza disovinareo nombre n'olo maty amin'ny avaratra agny. Folo tsaiky maty amin'ny agny fa tsy sivy. Nandevigny atsika nomaly firy. Nasiany radio la blé, eau de javel. Io tsy nijeranareo foy. Dala agnaty adiavinareo. Zegny ny agnaty lohany, nehanehanareo. Tsy nasiany eau de javel, ni blé, raha nahazo atsika diego. Nandevigny atsika niany. Tasambava. Taie izy. Tagnatin'ny folony ambiance. Tanosy be. Nasiany valeur atsika. Azovy olo mpanjakagna nasaky nalefany rajoely ny représenter ero. Atsika tsy nasiandreo valeur. Tanosy be ny Tananarivo nasitry izy. Hitanareo amizay fanambanegna atsika. Atsika volanko aminareo tsika varatagny nataony zalaty afelambity. Afelambitinazy atsika varatagny e. Daty tsenikinazoko. Fa planning fa zegny. Atsika mbola gogo. Mbola couillon. Mbola sakitsika zao io ny tsena. Est-ce que nareo nahita ry Jocelyne boaka tamin'ny vendredi samedi? Ry Jocelyne zao mbilobeo. Parce que le roi est de retour. Mandini atsika varatra zala. Mandini atsika varatra. Hitanareo izy nanao ny fanamby zegny hoe ataoko fanamby zegny hoe izy boka fanamby koa monany. Est-ce qu'izy nampidiky fanamby hoe ampodiky en place ny vidiny lavany? Est-ce qu'izy nampody volo fanamby hoe ho amboarigny ampody en place ny vidiny cacao? Est-ce qu'izy ny volo fanamby hoe ampaningako en place ny vidiny langilangy? Tembo hoe io fonareo. Io fonareo. Itsy ny volagna zegny aminareo. Kelera koa zany de mpanonga zegny aminareo. Baka nareo mpagnarivo mandilitra zanany. Tsisy andrany amy rajoel. Tegna mi-existe amy rajoel sy ny forongo ny mpiaradia aminazy hoe tsisy andrany tsomatsiko mamy.
ary rajoelona i tegna avion enareo avion tsisy marcharrière ninazy fa io fo tianareo izy io tsy tianareo ambilatsika famony fahateto zegny ne raha ataony guerre des civils zegny raha ndi crieny rajoelona izy koa tsy zegny izy tsy nagnano camp amy TMH ke za mivolagna amitsika jiaby za tsy lampanjery za tsy tramony fagnahy eritreretra tsy ho ampy fanjava raiky raha volaniko aminareo zegny andeha varatra agny izy andeha faritra antignana agny izy parce que agny nandram-piadanana ingay zandrilahy sidilay Rivaldo mandeha amitsika diana Diego io koa izy mamody vavatsika izy boko mipode Tananarivo nefa io tampigny domy rebeloto koa tanareo raha karaha zegny mbo tsaronareo volagna anazako be zegny za tsy lampanjera za tsy tramony fagnahy fa plan jiaby nano izy ty nazoko ariva io za tsy aiky tsy hagnano live fa tellement za malahelo province naka pays naka poten'olo foagna vahoaka tsy mety misy jery 16 ans non incroyable zay ndeko nde magnano zay tsy kajo oh non sitragnane zay retraite mandany andra eto wawawawa zay tsy kajo fa anareo zao ndi konko avy anareo andafy aty fasa hely fa zay ty ady tsisy raha anifasa fa zone rouge zegny koa gn'alabenge anifasa hely koa zay ty nareo ne misy chance avy anareo andafy aty tsara fagnahy on Joseph tsara fagnahy on Masiny Marie tsara fagnahy fa ro io koa nagnano Judasy atahorako tsombo agnano Judasy avy anareo andafy agny ivadiky raha zay mety ho avy koa nareo fa tsy ho avy jery fôtiny nareo nde gnano bolebole maso eo a pipi dady isan'andro pipi dady pipi izy koa ne mba kajo magnamia anareo tsy tonga 5 kele izy koa kajo magnamia izy tsy mandrialy tsy mandro matsagna hiver zao avy nitsy tsy nitsy marandraigny mitapy amin'ny areny bus andiasa anareo boko nde gnampipi dady ampio fa zay hoe cotisation pour ceci cotisation pour cela avy anareo igny andafy aty mandefa anareo boka io tsy rano tsy motro tsy hany rien à faire anareo ofo à la fin ne le olo andafy agny koa mety ho kajo koa mangala droity zegny décision ndreo mila gn'adoso tsy haiko Christian gouvernement miala Rajoelina dégage c'est fini pour toi Rajoelina rentre chez toi point 16 ans rien 16 ans de pouvoir rien atsika tsy mety misy jery tifiry igny koa tifiry za fa nivolagna teto Madagasikara koa tsisy olo be tsisy olo mihoatra ny 50 ans 55 ans jeune maty normal reto goekantitry ny dinosaure ny politique reto manjaka parce que tsika tsy mety misy jery karakory nde atratsaratsika 60 ans dikan'iziny volany retirety tokony ho antsika ho andreo parce que nareo vonindreo jeune maty jeune jiaby boka ino amizay vola ho aninareo tsisy ho andreo volanareo raha marigna ambarako anareo zegny
Zegny azo matilindreo mirehitra ao tsy le gouvernement ravahiny fa le tsy Kristian. Za baka tsy hoe za tsisy tiako ro gouvernement, je l'aime pas. Za tsy tia, j'aime pas les gouvernements Rajoelina. Fa kilan'izy agnadoso, jiaby adosoa. Tous les directions, société, compagnie, bureau mpanjakana, administrateur jiaby adosoa. Fa matao ro io tsy ho sakiny adoso parce que vahatra nany, rasininany. Karaha ataony amin'ny Ambaribe baka député-né ndraiky maire-né ao tegna plus que ambela amin'ny felam-bitinany. Oui. Olona jiaby nasitriny Ambaribe ka député-né ndraiky maire-né tsy ambany famelam-bitinany. Fa moram-bity mbola mety sasagna. Fa ndro le felam-bity ny Rajoelina député ndraiky maire-né Ambaribe ndraiky préfet-né. Tsisy resaka hoe avoan'ny pression fa tsy fisiany jerinareo amangoan'ny pression nareo parce que nareo gogo. Zako anareo koa mbaly zegny ino. Mamalia boka nareo. Magnino tsy magnano saky magnano forcé base toliara parce que les toliariens ro misy jery. Ro tsy agneky fa koa amin'ny Ambaribe koa mbola io fa député ndraiky maire-né zay mbola io fo. Sérieux raha mbarako anareo zay. Mais justement zahava zandry lasiteny anao olo député ny toliara non izy ndraiky valilako tsaiky afaka andro Christian dans le 4x4 eraka ny Tananarivo. Anao ma ny fidigna ta Tananarivo, anao ma député ny Tananarivo sy teny anao ataoko magnentana olo ny toliara. Non izy a Tananarivo zandry lahy valilako Christian afakandro. Non ro jiaby ta Tananarivo ro boka tsy latra. Non ro agnatin'ny 4x4 ndraiky amin'ny moto. Non, pas possible. C'est pas possible. Anareo député ny Majunga. Normaly ako ranon'ny Majunga ny volagna. Normaly sali mokonazy babababa isaka marandray mikodina anareo. Parce que nareo tsy mipetraka amin'ny tanàna ny fidy anareo aky. Za koa tsy magnametsiny ro koa ndray député-né Tambaribe fa tsisy vola. Maire-né niny raha volainy milamina efa mpagnamboarana ny rano, dadilahinao magnamboatra rano. Nandeha Maire-Ndigo raha nandalo jiaby regny. Amaria avy Rajoelina mbola isolela ka Rajoelina ro. Itoitanareo mizaha zegny. Mbola isolela ka Rajoelina ry pora réglazy regny. Rajoelina tsy mijotso Diego, Rajoelina tsy mijotso Nosbef, Ambaribe. Mbola isolela ka. Parce qu'ils sont des cons. Oh, mafy ne pression mazé ato amindreo. Et alors? Vahoaka ny fidinareo fa tsy Rajoelina. Qu'est-ce qu'il a fait Rajoelina chez vous? Nino raha nataony aminareo agny? Banao asy. Bona mosa. Parce que atsika tsisy jery. Poteny Diego boka atsika nanaovany fitsangatsangana manginy jiaby. Tse, trebony ankatafo. Atsika manana 13 députés province ny Diego.
vice-président n'assemblée-ntsika, président n'assemblée-ntsika, premier ministre ntsika. Nino atsika? Donakason, Vendrason. Normal amizay tsika ataony Rajoelina fa morambity. Hafatsika maty tsy asiany fotony. Atsika azovy malagasy tsy manompo faty, tsy miamby ny faty. Tananarivo fokony tsisy fiambesa-paty hoe, parce que Tananarivo magnano fomba-mbazaha. Fa atsika côté, atsika miamby ny faty 2-3 jours. Ni musulman 3 jours, 9 jours, 40 jours. Couvre-feu raha nalatsika andro. Agnino amizay nareo couvre-feu? Andeha 3 jours, andeha 9 jours, 40 jours. Volagna baka. Agnino atsika? Aïe, atsika olona tiavany ke couvre-feu raha latsika andro. Vous êtes malade. Vous êtes malade. Est-ce qu'ils mba nahatsapa-tegna? Mba nagnano deuil ho an'ny Diego Suarez, province ny Diego. Folo olo maty tamitsika tagny fa roa kaza mavandy. Non? Izy nandeha amy camp-nany amy TMH. Mbo avy tsela izy Diego agny. Mbo lasaky tsika nditody rebiky. Mbo andeha gnano tsinjaka masité amy lambahoany, amy lambavao. Vanga lamba fa ho avy Rajoelina. Le roi est de retour. Non, franchement. Za koa na nagnasaka raha likerve nareo mba nasasaiko. Parce que vous êtes vraiment con. Ino avian'ireo magnano karaha io? Parce que fa tsisy ola-dala karaha tamin'ny andrany Diego. Endreo fa zay adalan'ny Diego zay jiaby andafy ety. Nareo amizay tondro mihinany tsy fihinany. Ben oui. Anareo tondro mihinany tsy fihinany. Endreo fa zay ola-dala jiaby tambario be tao andafy ety. Olo benely niady tanàna jiaby fa rosy laza. Bario be amizay tsinjandro. Anareo boko meloko sasainy koto. Anareo boko meloko sasainy likerve asahe agny frère. Parce que foagna tsisy jery. Asahe mare koa. Tsy mety misy jery. Ry Jocelyne tsy nandeha l'école. Magnabado anareo bado mary. Ry Tasianao diplôme tsy amposo. Gouverneur con. Anareo jiaby verijery. Non, attends. Attends. Lazany Diego zay zalahy. Za koa ne nanangana ny maty. Natsangako Nestor, natsangako Tity, natsangako Kobesy. Sy ny forongony. Za ako ro masaky mandeha Diego edy. Fa Diego tsisy olo. Vahiny areriky. Ro vahiny reo tsara mijery koa. Satrondreo ro navy eo mipetraka. Manjakanjaka. Président amizay avy ro mitoto rebiky. Salut avant. Sandra. Mampalahelo. Mampalahelo tsika zala. Propagande ipitrahany eo ne izy naviany eo e. Ke izy boka nambarako zegny elody. Edy te, za ny volana teo, même pas 4 secondes.
zay olo verijery foagna na vozondreo tao io zay jiaby andafety normal amizay nareo tsinjandro le ray aman-dreny na vita niaro Diego niaro province tsika Diego fa rebaka fotika ndraiky vato normal amizay ro avy manjaka amitsika io eritreretanareo zay eta amin'ny andran'izay tary niaro niady nanary salehigny niaro Diego province io zay koa nagnano karaha nataonareo anareo tsy to Diego kare fa ravagna Diego ohatry zay anareo kasa mivolanke tanàna nety ene no tsy karaha olo mitia tanàna zay nanary salehigny zay hitanareo io niany zay hitanareo io zay koa ty andeha agny fa anareo koa naraka zay he hitsena zay he pare fa aza tao vava anareo moka via zay nandeha tariko ny tamin'ny andran'izay nagnano grevy eto zay tsy nitaritin'olobe zay hetopy nitsangana zay hetopy nanana initiative anontania frère Fabre mpianatra polytechnique tariny karaha zao karakôry atao amin'ny polytechnique ny Diego comme grève zay tsy mila olobe tsy mila pitariky tsy mila ke niambigny folany baka andagnitra zay tompo mitsangana niaro nitakiakine fa nareo asiska nareo angery mila olo baka andafa mpangery anareo ndeha matsika ty kizy baka volaniko zegny edy atsika varatra na no andeha sava na no andeha diana fa tsisy topitany vahiny areriky bako za tsy malegny olo za koa manogno agnarana non gasy karaha zany nareo koa tsy mikoafy ry Mercedes tsy ahoana lesy zao ihany ty zay fora regninao ino tsy mikoafy oala lahe miala bako koa ambadika ato anao tova mety eo le madama le izy fa frais lafo be bazary elakelan-tragno amizay mangataka za naregny tsy haiko adosiko aminaka vandy za fa maregna Diego fa misy olo mitety vanga lamba rovitry ndraiky tavoangy karaha Tananarivo tsy haiko zay raha regniko non mpivarotra lamba tao za se tavoangy zegny raha regniko fa misy zegny Diego adosiko aminaka vandy non attends nagnino atsika nazo nino atsika tsisy atany fady mamady karaha amin'ny Ambaribe io zo io tsy sakiny mera magnano lalagna zegny Ambaribe io tany fady tsy mety mamadiky non ro mamadiky ro boko mampitsaka faty maty ro mody atany-drazanandreo fa ro koa mbola matanjaka ro Ambaribe ro Diego Mbilibe sava jiaby na ro tsy indesindreo fatin'olobendreo na tsy andesindreo fatiny avandreo fa levindreo eo ro boko vola zay baka Mbilibe zay baka Ambanja zay baka Ambaribe zay baka sava zay kelera koa la ro baka tay za tsy sady poko eto fa raha mariny volaniko fady zay Ambaribe mamadiky zay tsy sakiny mera magnano article raha zegny parce que coutumen'olo fa leratsika mandeha mindroagny mandeana baka anao mandeha Tananarivo mitondrasa bengy baka koa tafidriky anao Tananarivo bengy mitondrasa ondrikondriky anao mandeha koa tafidriky anao parce que fady ro fady razagna nino mpanjakandreo
nindro jendro fa nareo tsisy jery ampidiragna lambo itarimigna lambo izy io ifondrazagna amizay mamangoatsika oui nagnino taloha tsy magnano karaha io parce que fa endro fa olo mahery andra jiaby tamy province Diego io andafy olo mahery andra jiaby tamy province Diego io fa losy fotika ndraiky vato diadiavindreo amizay raha zao izy ambarako anareo zegny aia nanjary natao soma famadiagna ambario be nefa raha zay fady tany io fady tany ambary be io mamadiky non zay jireny mera izy mamijery io matanana anay i s'en fout lui zegny jireny député io tsy jireny député eny ambario be io matanana anany i s'en fout lui tampoko magnaboaka are municipal jet privé jet nino jet ski mais non attends ande io matsika ty fa naty asigny zandroko naty asigny tany masigny amitsika avaratra agny dodo tany masigny jiaby fandeha ro mandeha misongo amy tany masigny normal ndre mpanjakatsika fofa nandika fady ankarabe volaniko zegny mpanjaka isa nandika fady atsika varatra io mivolagna atsika misy tany masigny avozondreo boko mbola idirandreo zo ary fa komasy reo mizazo losilonjo ndraiky vavalapasy ndraiky antagnavo agnivorano bodirandreo zo eto za mivolagna anareo zegny io eky anareo tsisy tany fangatanareo mirazagna itahanareo mirazagna tsisy ba za baka non anao ndraikindraiky mivolagna misy ministre de la culture ave eto nindra misy soba ia nanjary soma soba ia lamba igny nanjary soma atao patalogno atao lamode atao style non attends anao tsy lany fagnahy rombotromba miboaka amin'ny Facebook nefa nitromba zegny taloha fomba ndrazagna zay tamitsika varatra tagny vitra jiaby agnaty tragno rakorakofigny atao dara ataoko tsy haiko nino ro boko miboaka amy Facebook moi manakasigny anareo amizegny mialatsigny aminareo fa nareo fa matraba fa tsy manakasigny anareo fa matraba mais oui izy boka nambarako zay nady antagnavo ia aminay avaratra amy tendro agny babaomby fa tsisy asiny tany fa nefa babaomby lazandraha ay anao taloha mandeha antagnavo zegny io misy andra fandehanagna ary misy fanjava fandehanagna fa zio io iro bakay antany aviandro agny mamarantagna tagnavo ro mandeha ry zay lera tiandro ndiana non c'est pas possible fa tsisy asigny za fa tsangatsaigny andilanjagna basy tsangatsaigny ampidiragna drigy
na Irandres tsangatsaigny zegny ministre ny culture maera za matokotry efa lafo anao volan hoe bientôt à vendre fa lafo babomby magagaza fo misy fikambanana azafady za zany ka ny babomby tragno be ny babomby tsy volagna tsy arignesanao pio fa ko masy midiko ro amin'igny faritry babomby igny avatra igny tsy arignesanao pio le hoe tragno be ny babomby fikambanana matiasy amin'ny Ambaribe volanko aminao fa nefa ino koa raha andeha jorenao ro Ambaribe andeha gnano fanompognany ino anaro fanompognany Marolambo ndre izy magnazy ndraiky za tsy magnararazagna anakahy andra tsara fanjava tsara za mangataka fo o samby meva o Samuela velogno fa ny mampalahelo ny razagna andresasany diadiavy ny razagna andresasany loloavy ny tsy tonga saigny amizay daba ha CV maisy zibaka tsy rereko tatato ay ministre culture tiako igny CV maisy anao fa tokony boaka fa le roi de retour tanao Mercedes fa neo avion moaly hélicoptère 1924 Mercedes namanao 1924 fa niondra hélicoptère moaly CV maisy anao miboa amizay fa le roi de retour oh zaman ke zegny zala koragna ry avako aby ambava o magnapo mietretry tafikenana omby mahery zigny any le roi est de retour le titre film atsika zo visa de le retour de Rajojo première action nataon'izy retour bole mashewa pipi dade inauguration WC